Irkanr paw jawr nae hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawq cawq puq ma arlawr. Iqnan jir ni-euq jawrnan jeur-eu oeqnan arlawr de, gar ngaq ha laikanr baenae yalar ma arlawr. Miqyaer-euq dawq-anr garkawv-anr tafler-awr nae jawrluf-eu siq arlawr de. Iqnan de teumirnae, tiqgar maqle-anr siq khoer ngaq ha tsawrmyanr aer ma arlawr. Gar laikanr lar ngae tsawrmyanr aernaeq ma aqsur ghaq jeq laer kurle laer lawr-eq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, saqlaq aqtuq yaerbyan guq arlawr de. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, aqjur arjawr ma arlawr. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, siqlaq ma de. Ngaq-euq tsawrmyanr nar ghawqni Morseq arja shar nar ghawqni yaermuiq ma de. Haeq gar arma yaerbof jawryaq arma de iqnyan nar, aqnyir jawryaq Morseq-a arlawr de. Aqyawf nar yaerbof yaerdawq garkawv-anr tafler nae, arjanq arjanq-aer aqduimaf aer dzeur ma arlawr. Iqnan nar aqyawf nar arjanq siq arlawr de. Yaerbof yaerdawq garkawv-anr tafler nae, khoer maqle-anr siq khoer ngaq ha dawqcar tiqbymr car-awr nae bi narhaq mawf mir-a arlawr de. Aqgeujeq dawqcar nga laer aernar-aq, Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq sar maeqnaeq laf-eu dawqcar arlawr yeq nya. Teumirnae, aqgeu ghaq irkanr paw jawr nae guiqlanq maqsar nya ler nga laer nar, dawqcar heu bymr Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq laf-eu guiqlanq shardawq pyeuf-eu mae arlawr de. Teumirnae, yawduimaf muiq-eu tiqjeq-a arlawr guiqlanq maqsar nya deuq gharduq hawr nae-eu, aerma de yawqjeq navluf sarkeuq jir taq gar dur mae arlawr. Teumirnae tiqpov narhaq naeqlaf arlawr de. Nawq-euq tsawrmyanr yawzeu Teq gar nae nar, aqnyir arma de, aqnyir jawrzaq Morseq aqyawf-anr baenae aryamq bif ma. Aqyuif aqnyir-eu teumirnae ghaq yurgeuf lar kar-eu, arlawr de aqyawf arma arjanq siq teu garkawv-anr tafler-awr nae aqjox ghaq bifnaeq laf nga laer arlawr de. Teumirnae irkanr paw jawr nae hawrluf-eu deuq tersar maqgaq nar maqgaq nya laer aernaeq laf de arlawr de nar, ngaq ha-euq heu aer jawr ngae aerma nawq ha guiqlanq bi sharcaw jeq jav nar khawf, bof-anr taqnya mae arlawr. Aqyuif aqnyir de nymr-ar arsaq saqler ngae ngaq sharcaw naeq ma arlawr. Yawqha narluf dawqcawq puq ma lawr laer pawnae jawr nae hawluf aqyuif aqnyir deuq bae iqnan nar khawfni gar dawqcawq miqter puq-a ma lawr. Ngaq-euq tsawrmyanr nar khawfni Morseq arjaq ca nar khawfni yaemuiq ngar yaergar yaerdawq khawf nymr bae jawr nae yaerbof jawrluf ni kov tiqkov bae jawrluf ma. Iqnan nar khawfni ngar aqjeq nae taf nae aqyuif aqnyir deuq bae ghaq bifnaeq lar nga nar, aqda lof-eu gar nae jawrdeuv ni lafkhoer gar nae ngar nar khawfni arjeuq siq yataq jeq pyeuf ma lawr. Arjeuq siq lafkhoer nar khawfni ngaq-euq garkawv uqdzan nar khawfni Miqyaer gar aqjox mr-a la laer taqtaq ma. Gar jawrgeuf jeq tiq nar khawfni aqda Miqyaer-euq nuinoeq nuima tsaq-eu jeq jawrgeuf jeq ni nar khawfni yaqyo yaqmar nae mr-euq shar-eu jeq jawrgeuf jeq smr nar khawfni muiq-awr shawr-eu yawshawr Miqyaer mr-eu shar-eu jeq aer gar nae aer mae lawr gar. Heugar, heugar garkawv uqdzan nae taf-aer ngae tiqjawr Miqyaer gar aqjox mr-a la aer ngae tiqjawr aqnyirmaf Kalizaq deuq par siqnya taqluf durni Miqyaer nar khawfni Miqyaer gar aqjox mr-a ngae jawr-ar aqduimaf Miqyaer-euq gar mr-eu hawr-eu Miqyaer gar mr garkawv dawqtawvluf laer nmr maqsiq nya jir nya. Aerkhawfni Miqyaer smr ghaq tiq ghaq smr tif Miqyaer tiq ghaq tiqjeq dzaq nae gar mrluf mae, gar mrluf mae laer nmr aqnyirmaf Jarlif lafkhoer bae ni yaerbof lafkhoer Jarlif toeqmaeq naeqlaf-eu yawmyaq jeq dzaq nae jav mae lawr gar Miqyaer gar aqjox mr-a aer ngae tiqjawr aqnymr yaq-euq lafkhoer nar khawfni smr tif Miqyaer aer-eu teugar bae Kalizaq deuq ovshaw ovbeu taq-eu deuq jir yawmyaq jawrluf durni, maq ovshaw taq-eu deuq jir yawmyaq jawr-a. Aqjeq Miqyaer smr ghaq jawr-a laf, aqjeq mirnae tov tov kur-a laer khawfni yawmyaq ghaq Kalizaq lafkhoer jir maqaer ovshaw taq-eu tsawrhaq jir yawmyaq jawr-a. Teumirnae teu lafkhoer gar nae smr tif Miqyaer gar aqjox mr-a ngae tiqjawr smr tif Miqyaer ngae tiqjawr Miqyaer tiq ghaq taef mae de. Aer nga laer gar mr jeq mr kawv khoer maqbeugar nga nae meuq teumirnae Kalizaq ovshaw bawq taq-eu teu aqjox aqjox Miqyaer tiqpaw tiqjeq dzaq nae smr tif Miqyaer teu tiq ghaq tiqjeq dzaq nae gar aqjox mr-a laer aer ngae tiqjawr gar ja shawrlar jeq pyeuf-eu ma lawr gar jawrgeuf jeq tiq lafkhoer nar khawfni ngaq garkawv uqdzan nar khawfni aqda Miqyaer-euq nuinoeq nuima tsaq jeq aer ngae tiqjawr smr tif Miqyaer aer ngae tiqjawr aqda Miqyaer gar mr jeq dzaq bae nae tiqkawv lof ha ma. Aqda Miqyaer nuinoeq nuima tsaq jeq aer ngae tiqjawr aqda Miqyaer nuinoeq nuima tsaq jeq aer ngae tiqjawr gar ya aerkhof lef nar khawfni Miqyaer gar mr ngae tiqjawr ba yaerbof yawoer bae parya hawkhof lef nar khawfni Miqyaer gar mr nar aqyawf gar mr teu nar tsawrhaq bae yuf-awr nae maqaer, yufma lafkhoer bae panmaeq le-awr nae maqaer, gar mr jeq bae yamawr lar laflaf aer ngae tiqjawr yaerbof yawoer bae jir yawmyaq ghaq mawrlar mae-euq gar Aqbyaqhaq maqaer, Morseq maqaer lawr tov-aer Daqbir maq teu maqaer Miqyaer teu yir bae nae gar mr yaq yawmyaq jeq mawrlar. Teugar laflaf laer mawr-ar nar khawfni Morseq bae nae mawr-ar mya lawr. Morseq aqyawf aqjeq Miqyaer Morseq daefzir bae yuf nae aqjeq gar mr ngaq aer ngae tiqjawr Morseq nar khawfni Irsaqleqlav tsawrhaq bae nae Irjirtuv meuq nae sheuqdov laf laer jir par siqnya mae lawr. Yawqha nar tov sheuqdov laf ngae tiqjawr khoerngae nar khawfni sanqpaq paq lawr uvlanr luf aryaq lafkhoer jawrluf-aq tov-aer uvlanr luf aryaq lafkhoer jawr ngae tiqjawr Miqyaer nar khawfni tov laer Irsaqleqlav tsawrhaq bae nae bibuq-ir mawf mirnae Morseq bae yuf nae nawr Morseq bae bi kakhof-aer maeqma khoerngae tiqjawr Morseq sanqpaq paq lawr bae aernaeq ngae tiqjawr sanqpaq paq lawr nar nuima ghawr-eu baqda mirnae maqpyaeq naeq-a. Teumirnae Miqyaer gar mr jeq dzaq bae nae mawrlar maeq lawr gar shaqzanq tser jeq bidov lar-eu maqaer gawr Morseq iqmalavshav irnir iqmalavshav niqpav gheupav teu maqaer teu jeq dzaq bae mawrlar lawr. Miqyaer gar mr jeq dzaq ngae tiqjawr Miqyaer aqjox nga nar heulof-aer tsawrhaq mawrdo tav laer maqbi mawrlar ngaq laer aernaeq maqnur aqyawf gar mr ngae tiqjawr tsawrhaq yaq bae yuf nae laf laer maqngeur, tsawrhaq yaq bae yuf nae laf laer maqaer tov-aer yufma pawnae panmaeq ni laf laer maqaer lawr nawr lof-aer Miqyaer gar mr ngae tiqjawr nawr heulof-ir nae khoerghaq bae shirshaq tsovnaeq-ir de laer tsawrhaq bae yuf nae ghawqni gar mr jeq dzaq bae nae mawrlar lawr. Miqyaer gar mr, Miqyaer aqda Miqyaer nuinoeq nuima tsaq jeq aer ngae tiqjawr lawr gar gar Jarlif tiqdeuv nar khawfni Maqtaeq deuvma 7 deuvyaq 21 Ngaq-anr sanqpaq-awr sanqpaq-awr laer kakhof-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-aer mqtav mirkhanq-anr ya urler-eu maqngeur-a. Mq khoertav jawr-eu ngaq Da nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq deuq taef-aer ya urler-eu mae. Heugar nar ghawqni, heu nar ghawqni tiqjir jar parya nar Sanqpaq Yeqsur nae aertaq jeq pyeuf nga lawr lawq. Nymrshar pov-aq Sanqpaq heu Miqyaer gar mrdzaq-eu baenae yawluiv luiv laer aer jeq pyeuf ma lawq gar. Ngaq nar ghawqni miqtavluf byanbyan laer maqngaeq jir-a lawq gar, yawluiv luiv laer aer laer laf nae ngaeq jeq pyeuf ma gar dzawgeuf jeq ni lafkhoer bae khawfni heu ma. Gar naeq gar dzawgeuf jeq ni nar ghawqni yaqyo yaqmar nae mr-euq gar aer ngae tiqjawr, uqshoe nar ghawqni Surtiq Miqyaer-euq lafkhoer gar nae Miqyaer gar mr jir dzaq-eu baenae aqjirmaf par ja shawr yaf ma lawq. Aqnymr nar ghawqni yaqyo Yeqsur gar mr-euq gar par hawler ma. Surtiq Miqyaer-euq lafkhoer gar nae lawr, aqjirmaf par siqnya lur deur nae lawr, nymr-aq Jarlif yawoer jir taf nar yawshuif bae par hawkhof lar ma lawq. Yeqsur nae mr-euq gar mr jir dzaq bae lawr, yawqha navluf siqnya lur dur ni lawr, Sanqpaq Yeqsur nar ghawqni yawqha navluf siqnya dur nae ba nae yawshawr shawr ghae maqli-euq maqli baenae yawshawr saflar baqdanae yaq caev nae heugawr bawle khoer-aq nar ghawqni Yeqsur laer, Yeqsur mae lawr. Heugawr bawle dur ni Yeqsur nar ghawqni tov laer mirtsaq khoertav nymr Miqyaer pyeuf mae de. Miqyaer pyeuf-awr ghawqni aqyawf nar nymr pov-aq tov laer Miqyaer lof-aer tsawrhaq bae yuf nae yufma paw ma laer ghae maqpar paw maeq laer aqnymr pov nar aqyawf shirsaq nae aqjox par aqjox ya aer nga. Shirsaq pi nae aqjirmaf baenae daefmaeq daefmawr le-aq nymr carpov-aq tsawrhaq dovdov laer parbi mawr le-a lawq. Aqyawf nae mr-eu gar aer ngae tiqjawr, aqyawf mirtsaq khoertav daefle ngae yawqler paq-aer ghae jeq maqaer, kavjeq ghae jeq maqaer, yawmyaq ni mr yaq maeq lawr. Sanqpaq Yeqsur nar ghawqni teu navmaqtser laflaf nar ghawqni aqjeq nga nar, nae aqyawf nar ghawqni yawqha navluf siqnya lur durni, aqyawf haeq-aer kav gar yadaq-awr lafyaq khoertav tafsaef-awr nae, smq nae smq mir nar ghofdaef lar-awr nae aqyawf ghofdav ler-eu laer khawfni yasiq nya mae lawr. Heulof durni teugar yaerbof tiqcanr bae aertaq maeq ma. Yawhaq deuvma 3 deuv yaq 16 nar ghawqni heulof-aer Sanqpaq Miqyaer mirtsaq yar gaqdui dui mirnae aqyawf yaqyo tiq ghaq tiq ghaq bifnaeq le mae. Yaqyo kharjawr tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav ir yadaef mae. Aer ngae tiqjawr tov-aer teu Yeqsur oeka-awr nae yaka shir le-euq taq maqyaef maryaer maqngeur lawq. Gar aqjeq mirnae nar, Aqda aerma Yeqsur oeka nae tov yaka shir le-euq taq Aqda Miqyaer nae sharnoeq taq-awr, Aqda Miqyaer nuima tsaq-eu jeq tiqjeq pyeuf nga lawr. Yeqsur Aqda Miqyaer-euq nuinoeq nuima-anr geuf-awr, Yeqsur-euq arpyar bae maqngeur, Miqyaer-euq arpyar bae nae mrcaw le-eu jeq, mrbyan le-euq tiqjeq jir pyeuf-a lawr. Heulof durni gar Jarlif gar tiqdeuv nar ghawqni Yawhaq deuvma 14 deuv yaq 5 nar ghawqni aqjirmaf-aer bae aqjeq aernaeq laf nga nar, ngar ghofler-awr nawmaf-euq gharduq jawryar lavsav ghaq-eu, jawryar lavsav ghaq-eu nar, ngar tiqpov par ghofler-awr nawmaf-anr sheuqlaf le ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar aqgeu gar jawr nar, nawmaf khawf heugar yajawr taef-a. Tov-aer ngae tiqjawr uqshoe nar ghawqni yawqha navluf par siqnya lur durni lawr. Sanqpaq Yeqsur gar mr dzerdzaq aer ngae tiqjawr, aqyawf nar ghawqni aqjirmaf yawqha navluf yasiq nya lur durni, gar mirtsaq khoertav oeka-awr shaqyawq yadaq mae. Nymr pov-aq, Smrtiq Miqyaer ngae tiqjawr aqyawf nar ghawqni mawrdo deuq ni aqjirmaf-aer bae bimawr le jeq pyeuf-a lawq. Nymr nar ghawqni gar Smrtiq Miqyaer-euq lafkhoer gar nae yawshawr saflar gar mr dzerdzaq bae nae tiqpov par hawler ma lawq. Gar muiq-awr shawr-eu yawshawr saflar, yawshawr Miqyaer mr-eu shar-eu jeq aer ngae tiqjawr, uqshoe aqjirmaf Yeqsur gar mr dzerdzaq bae nae par siqnya jir mae lawq. Aqjeq nga nar, yawqghaq yawq kashir-awr ya ghofdav ler ngae tiqjawr, heujeq mae lawr nae, aqyawf maqghofdav ler minav-aer, aqjirmaf-eu gharduq teu ngeur mae lawq. Teugar yawshawr saflar bijawr le, yawshawr saflar maqbi jawr le minav, aqyawf aqjirmaf ghofdav ler ngae tiqjawr, dawq tiqdawq aertaq nawmaf jawr gharduq laeqhmq ler-a laer, laeqhmq ler ngae tiqjawr, aqyawf aqjirmaf-aer bae nae, Yawhaq deuvma 14 deuv yaq 18-aer bae mawrlar nar ghawqni aqyawf ghofdav ler ngae tiqjawr aqjirmaf-aer bae byaerdzae yaf maqngeur. Aqjeq mirnae nar, Jarlif Yawhaq deuvma 14 deuv yaq 18 lafkhoer mawrlar nar ghawqni gar nawmaf-aer bae mircoeq miqma lof-aer byaerdzae nae maqbi jawr laer aertaq-aer lawq. Teugar tiqpov par ghofkale nae sheuqkhof laf le ma laer lawr. Lur durni yawshawr saflar gar mr dzerdzaq bae aer ngae tiqjawr, khoerngae nar Sanqpaq Yeqsur dzerdzaq bae nae jir nar, aqnymr pov nar yawshawr saflar dzerdzaq bae nae par ghoflar ngae tiqjawr, aqyawf ya ghofdav ler ngae tiqjawr, yawshawr saflar nawmaf bae cawba tiq ghaq bi oeka ma laer jir Yeqsur aertaq yaf maeq lawr. Lur durni Yeqsur nae aertaq lof-aer byanle maeq de gar iqnan aqjeq nga nar, Yeqsur nae bi aertaq lof byanle ngae tiqjawr, Beqdeqgordeq arnan bae nae yamawr mae lawr. Yawf-eu yaqlanr deuq uiqler nae guiqlanq shar ngae tiqjawr yawshawr saflar byanle khoer, khoerngae nan-anr nae taf nae iqnan keuvni Miqyaer yawshawr saflar yir laer aernya nga heu nar nawr, aqnymr nar ghawqni Yeqsur yawshawr saflar gar mr-eu aqyir laer nya nga. Aqjeq nga nar, yawshawr saflar gar mr-eu ngae tiqjawr, yawjeq majeq ja ngae maqaer lawr gar, aqnyirmaf maqmuiq jer jaq-aer bae mr-ir ngae tiqjawr laer, maqmuiq gar mar caw-ir maqmuiq teu maq teu noeq-aer ngae tiqjawr lawr, yawshawr saflar aernoeq laf jeq pyeuf mya ma nawr, heulof mr maqtsaq de, teu mr maqtsaq de, teu jer jaq-aer bae nga. Yawshawr saflar aernoeq laf jeq pyeuf lawr, aqnymr yir ngar nae yawshawr saflar yir lawr. Teumirnae teugar nae taf-aer nae jeq gar dzawgeuf jeq lafkhoer bae parya-eu ler nar ghawqni, Miqyaer gar aqjox mr-a la aer ngae tiqjawr tiq nar ghawqni, Aqda Miqyaer-euq nuinoeq nuima tsaq-eu jeq, nyiq nar ghawqni yaqyo yaqma nae mr-euq shar-eu jeq, smr nar ghawqni muiq-eu shawr-eu saflar yawshawr Miqyaer nae mr shar-eu jeq aer ngae tiqjawr gar nae uqdzan nyaef nar parya nar ghawqni smr tiq Miqyaer taq, Miqyaer tiq ghaq taef mae laer lawr. Aqyawf tiqjeq dzaq nae tiqjeq dzaq gar mr maqdur ler nga aernaeq maqnur-aq, aqnymr keuvni Miqyaer daefluf-awr jawrluf-eu maeqshi laer smr tiq Miqyaer tiq ghaq taef mae laer Miqyaer tiq ghaq taef pyeuf-awr, aqnymr keuvni daefluf jawrluf Miqyaer tiq ghaq taef pyeuf-eu mae laer heulof ghaq bifnaeq mawf mya. Ok arlawr, yaqnyir yawdoer ma-aer muiq-eu jeq pyeuf mir-a. Smr tiq Miqyaer gar aqjox mr-eu lar laer, aqnyir jawryaq Morseq aqyawf de ghaq bifnaeq laf mir-a. Smr tiq Miqyaer laer aer-eu teu, aqduimaf-anr arbar bimawr larni-aq, aqduimaf aqkaqyaq zmqluf-eu jeq nae khawf, keuka-anr nae khawf mawrlar mae aqyuif nyir de. Smr tiq Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae, ya'uv-anr hawr nae khawf siqlar mae aqyuif nyir. Ya'uv nar-aq arlawr de, ya'uv arkawf nar ya'uv pyur hawr nae, ya'uv shuir laer jav mae lawr aqyuif nyir. Teu-awq smr jeq baw mae arlawr aqyuif nyir nar, aqduimaf zmqluf-eu tiqjeq nae par mawrlar mae siq. Yawqha nav siqnya taef arlawr. Khoernar smr kuir, smr kuir hawr nae khawf siqlar mae aqyuif nyir. Smr kuir teu aqduimaf hawq nyoer janr dzaq ngae lawr, arhu lawr-iq aqnymr beu tav kaer nga lawr. Tov ghae maqzmq nga arhu nar, aqdui ha smr kuir zmq-aer arlawr de. Teugar nae khawf arbar bimawr-ar mae smr tiq Miqyaer lawr-iq. Teumirnae smr kuir teu lawr-iq aqyuif nyir-aq, tiqkuir aqkuir tiqkuir smr kuir tsof gar nae tiqkuir dae khaeq nar laer baftaq nae aqduimaf oeqlanq mqciq dav nya arlawr aqyuif nyir-aq. De, aqjeq mirnae gar har-ir mae, yawduq baw mae arlawr de. Teumirnae aerma smr kuir lof tsof nar aqduimaf aerma de, oeqlanq arhui ghae bafdanr khawfni lawr-iq, ircuf arnavni kan-anr ciqdav nae buir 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 bijav, miqdzaq puiv puiv bijav khawfni maqcoq-ir-a aqyuif nyir de. Aqjeq mirnae aernar, aqkuir smr kuir lof aerma tiqkawv lof ghoe-awr nae oeqlanq-anr siqciq dir taq-euq mirnae lawr aqyuif nyir. Mirnae heulof dur mae arlawr de, smr tiq Miqyaer jir ni aerma de, Aqda Miqyaer, Yaqmar Yeqsur hawr nae Yawshawr Saflar Miqyaer aqyawfmaf nuima tiqgar gur-awr nae, maeqbawq tiqgar gur-awr nae mr-aq. Teumirnae uqshoe aqnyir jawryaq Morseq ghaq bifnaeq-eu lof-aer aerma Aqda Miqyaer nar sharnoeq sharsawr nga. Aqjeq aqjox bipyeuf lar paq ngaq laer mqmir bae-eu maqaer, aqjeq maqaer lawr aqyuif nyir-aq. Aergar boeq boeq lov lov teugar bae-euq teu aerma de, Aqda Miqyaer aqyawf sharnoeq sharsawr bawqtov tov-awr nae baenaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae aqyuif nyir de. Teumirnae aerma de Miqyaer nar gar tov mr nga. Teumirnae nawr ngar jir ni yawqjir teq nar, aqda aqma pyeuf nar jeq ya sharnoeq ya sharsawr-aq. Aqduimaf maeqhu maeqnanq nanq-eu ghaq ya pyeuf naeq-a, yawqha zaq-anr baenae aqyuif nyir-or. Maqngeur nar nawr, nawq-euq บริษัท maqngeur nar nawq-euq gar tiqjeq baedov nae mr nar nawr uqdzan ya pyeuf-a. Nawq-euq gar khoer nawq-euq บริษัท khoer arnavni bi mr muiq ghae laer nawr ya sharnoeq dov-aq. Awq de nar aerma zaqdeuq uvdeuq naeq-aer maeqbawq yawmuiq-anr bawq-awr nae ya mr-a. Teumirnae Aqda Miqyaer jir ni sharnoeq sharsawr nga. Aqjox ghae nae mirtsaq-eu siq aerma aqjeq bidaef paq nga, mqpaw aqjeq bijav paq nga, arjir aqjox ghae bae paq nga, arbawr maqaer yawqjeq navluf boeq boeq lov lov aqyuif nyir-or. Tsawrhaq yaq-anr bae-eu maqaer ma. Gar jeqzaq yawhuiq yawnyir dawqtawvluf bae-euq gar nae maqaer sharnoeq sharsawr nga. Teumirnae nar Yaqmar Yeqsur Kali nar aerma, Miqyaer nae sharnoeq dov taq-eu jeq bae nuima tsaq-awr nae Miqyaer nae ha aer-euq lof geuf nga. Yawqha nuima taef-aer maqgeuf ni aqyuif nyir-or. Nar Yawshawr Saflar nar aerma Sanqpaq Yeqsur aerma tiqkawv lof mrler-awr nae mr-eu jeq aqdui ha tsawrhaq yaq heu, nawq aqyaer dawq yagaq-eu heu, Miqyaer-euq dawq yagaq-eu heu, aqdui ha ovshiq ovshaw lar nyani, aqdui ha Yawqpaq Yeqsur-anr hageuf ni maqaer, darkawv aqyawf khoertav kamq shir-euq gar Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr hageuf ni maqaer, Yawshawr Saflar aqdui ha gaq lafkhoer gar mr nga. Jarni lawr-eu aqyuif nyir-or. Teumirnae smr tiq Miqyaer laer teugar aer nga aqyuif nyir-or de. Teumirnae ghaq zalar duidui mir-a lawr. Mirnae haeq gar aernar, ngar taef-aer maqngeur, ardov jur-awr nae aqnyir saqlaq siqlaq jir ni jawr-a siq lawr. Heudeuq jir ni yawqha smr tiq Miqyaer garkawv-anr tafler-awr nae aqjox ghaq zalar nya, aqjox jov aertaq nga. Jarlif lafkhoer aerma gar taef-aer maqngeur, yawqgar yawq hawr nae aqcawq nae maeq-euq maqngeur nar yawqgar yawq aqjox gaqlef laer Khawfni-euq aqyawfmaf nae siqnya-euq jeq, aqyawfmaf nae jawrza-euq jeq, aerma daef-eu aerma mirtsaq-euq siq khoertav Miqyaer janlar-awr nae mawr-euq taf nar, Miqyaer gar mr-eu garkawv-anr tafler nae maqaer jov jov nga laer, aqyawfmaf khawfni tiq ghaq cuiv cuiv ghaq bibif-a ma yawnyir de. Mya lawq. Uqshoe aqnyir Morseq nae maeqghae lof-aer-euq yaerbof yawoer lafkhoer nar beu, aqnyir Morseq aqyawf aer beu, yaerbof yawoer lafkhoer-eu arhurbav Morseq ha zir, Aqbyaqhaq ha-euq zir, Noraq ha-euq zir nar beu, uqjeq khoerngae-aq, Miqyaer, Aqda Miqyaer nae mr-euq laer, khoerjeq pawf khoerjeq ngaeqkeuv mya lawr arlawq. Khoerngae zir-anr laer, kaqnar nymr jawrgar Jarlif yawshuif-eu lafkhoer hawnaeq-aq, khoerjeq Sanqpaq Yeqsur nae mr-euq hawr-eu, kaqnar saflar yawshawr nae mr-euq laer maeq mya arlawq, ghaq zalar mya arlawq, guiqlanq huiqma arlawq. Ngeur mae arlawq, yawnyir arhubav hawnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq-eu khoertav maqdaef le minav-aer nae-euq aqyawf-aq, Aqbyaqhaq ha, Noraq ha yawqghaq navluf, Morseq ha yawqha navluf, siqluf mawrluf mae arlawq. Aqjeq mirnae nar aqyawf Miqyaer pyeuf-eu mirnae lawr. Ngeur mae arlawq. Heu kaqnar aqdui ha khoer-aer iqbax yaqkhaer yaq-euq garnae, iqbax naf-eu garnae bibuq-ir laer, Aqda yaq saflar yawshawr laer aqyawf ha smr ghaq luf tiqkawv luf-ur bawqdzaq-ar nae, Yeqsur-aq zaqghaq oe-euq ghae mae arlawq. Aqdui ha-euq iqbax tsiqshawr le-eu, aqdui ha-anr kakhof le-eu laer, heu nar beu Jarlif yawshuif lafkhoer yamawr mae lawr. Aqdui ha arlawq, Yeqsur nae aqdui ha-eu mirtsaq khoertav oe hawr nae, aqdui ha-anr bae-euq Miqyaer kakhof-eu jeq-anr zani-euq mrmaeq daefmaeq naeqle-eu byacaevni boftaq mae arlawq. Kaqnar nymr beu aqdui ha beu Yeqsur aqyawf ghofdav ler nae mr ngae, aqyawf aer-eu lof-aer aqdui ha-euq gharduq laeqhmq ler le laer aernae ghofler-awr, aerkhawf nae aqyawf aqdui ha bae-eu yawmuiq jeq bimr caw-eu, aqyawf nae mr taq yaf-euq jeq-anr maeqtaq yaf jeq-anr binoeq pov binoeq dovlar paq-aer, nawqha bae sheuq maeqnaeq sawr naeq-anr sheuqghae-eu yawshawr saflar Miqyaer bi oe ma laer aertaq mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, aqdui ha naeq-aer iqnan keuvni yawshawr saflar Miqyaer jawrluf mae. Nar Aqda Miqyaer yaq Yeqsur jir-eu aqdui ha naeq-aer jawrluf mae. Smr tiq Miqyaer, smr tiq Miqyaer smr ghaq luf nuima tiqkawv-aer tsaq-awr, tiqkawv-aer gu-awr, tiqkawv-aer mr mae arlawq. Aqyawf ha Aqda yaq saflar yawshawr aer nga laer arlawq. Aqyawf tiqghaq tiqjeq-aer khoer maqmr-a arlawq, tiqghaq tiqjeq-aer khoer maqnoeq-a arlawq. Nar nymr beu aqdui ha kakhof jeq awqya dzeur sawr-awr, teumirnae aqdui ha nymr-aq guiqlanq-eu zir-anr bae daefluf nga lawr. Miqyaer nae bif lef-eu guiqlanq zir bae aqdui ha guiqlanq huiqdui dui mae arlawq. Miqyaer yawnyir aqdui ha nmr nar aqnyir siqlar aqjox ghaq za nya laer-eu parbi aer caf ma arlawq. De ngar kawv ghaq yaqlar mya de ardov dzur dzaeq. Ngar kawv tiqghaq nar uqshawq deuq nar uqshawq nga-awr tawv nae tiqghaq nav nav nar, haer, Miqyaer smr tiq Miqyaer aqjox ya, Miqyaer yawshawr saflar Yeqsur heu aqyawf tiqghaq mae. Teumirnae aqjeq maqdur ler-a laer taef nga. Haer ngar kawv taef-aer mae de Miqyaer smr tiq Miqyaer, Miqyaer yawshawr saflar Yeqsur aqyawf tiqghaq taef mae de. Tawr khawf ni gar mr mawrlar nar-euq sheuq danqbae-aer dae. Jarlif yawoer nar aqjox aertaq nga, ardanqbae Maqlaqkir keuv nar, Yaqboe Miqyaer, Yaqboe Miqyaer laer khoer ngae nar, Yaqboe Miqyaer yawqdawq tsuif nar ngar daefluf ma, ngar pyeufluf, ngar daefluf ma laer aer-a. Tawr ni Jarlif yawshuif lar nar, myaqmyaq nar, aqsur-aq garkawv mawr nar, Yeqsur garkawv mawrlar. Yeqsur aqduimaf-eu gharduq kamq shir le ma de yawsher. Aqnir Morseq khawf-aer mae, Yorhaq deuvma 3 nar 16 Miqyaer mirtsaq yaf-eu gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf yaqmar tiq ghaq tawqkawv bifnaeq le mae, yaqmar kharjan tsawrhaq maqya tsawv-ir taq, mqmaq bae yir yadaef-eu mae hae. Miqyaer gar mr-eu, Yeqsur gar mr naeq nar, awqshoe aqnir Morseq-aer dae, Yeqsur aqyawf-eu gar mr shaq nar, aqyawf gar mr jir nar, aqyawf mq khoertav bae le-euq mae. Mq khoertav le nae aqyawf jae aer nar, aqyawf yawshawr saflar bijawr yaq ma laer nawmaf-anr cawba-eu-aq, tiq ghaq taef-aer maqbi jawr lar. Heuba nar aqgar jav nar ghaqkhaer deuvma 1 deuv 8. Aerkhawf yawshawr saflar nawmaf khoertav yaf keuvle ngae, nawmaf baoq ya taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-eu lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer keuvni, ngar ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Heugar aer mae, Yeqsur ba yawshawr saflar yaf keuvle mae laer, nar yawshawr saflar nawmaf nae jawr, nawmaf nae yaf keuvle nar, ba nawmaf ngaq-euq sarkir kamq-eu mae, mqdzer mirdzer mirshaq khoertav tiqbyan ni naeq nar gar nar aqjeq par pyeuflar-euq nar, guiqlanq sarsar jawrgar noeqpov noeqpar-eu smq par ghaq laer par pyeuflar ngaq gar, awqshoe aqnyir Morseq arjeq aer mr le mae-awr ba guiqlanq sar ngar noeqpov. Tiqmirnae aqdirmaf aqnmr aqjeq yir jawr-iq nar, ภาษาไทย nar ยุพคุณ laer-a, ยุพคุณ nar aqkaq nar guiqlanq yir, aqdirmaf guiqlanq yir jav nga, guiqlanq jav-eu tsawrhaq yawshawr saflar gar mr-eu aryamq mae. Tiqmirnae heugar ngar yaw-awq laer ja shaw dzeur mae-awr aqjeq jeq janr laer naeq nar ngar khawf aer ma. Aqda Miqyaer-aq smr tif Miqyaer pyeuf mae. Aqda, Zaqyo, Yawshawr Saflar. Tiqmirnae aqdirmaf jir yawqha yawqjir khoertav, yawqha gar mr duq khoertav aqgar dzawr maqkaq, aqdirmaf nuima tiqsiq, nuima tiqkawv loer gm nar, yawmuiq jeq, yawhuiq jeq, aqjeq garkawv khawf mrpyeuf naeq mae laer, tiq ghaq taef mr maqkaq, nyiq ghaq mr nar tiq ghaq taef muiq jeq mae laer khawf, aqdirmaf mawrlar mae-awr, aqdirmaf tiq ghaq taef mr nar or, tiq ghaq taef janr ngae or, aqjox janr paq nga. Tiqpov nar aqdirmaf tiq ghaq taef janr nar, gar tiq ghaq taef mr ngae or ghaq baq baq lar nga-awr, maqtav aqdirmaf tiq ghaq taef daefluf ngae or nargawr deuv ngae or hawsav tsawrhaq maqjawr ngeur mae-aq. Tawvni nyiq ghaq smr ghaq aqdirmaf tiqkawv laer nuima tiqsiq taef taf nae jawr-eu nar, tiq ghaq tirghaq cawba nae nga. Tiq ghaq tirghaq cawba nar gar-eu shoe dzawgeuf tif gar ir nga. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer gar mr jeq naqba tif nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae laer ngar khawf dzeur ma, ngar khawf nawmaf aernaeq ma. Aqdirmaf tiqkawv loer nuima tiqsiq taf-awr nae Miqyaer gar mr-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae laer tov-aer shaq ma de. Ok, arlawq, yaqnyir-aq yawduir ma-aer muiq mya arlawq de. Teumirnae Aqda Miqyaer-aq laeqhmq-eu ghaq pyeuf-a, sharnoeq sharsawr-eu ghaq pyeuf-a, yaqnyir-awq jawr nga nar uqshoe aerlaf myaer ghawqmya jeq. Aqda Miqyaer-aq daefluf-awr iqnan keuvni daefluf-a, yaqnyir de, Miqyaer nuideuq-anr maqdur-a, arlawq. Teumirnae nawr ngar Miqyaer jan-eu deuq-anr nuima khaqduq ni ngar aernaeq beu ma. Nawr aqdir jan nar, Miqyaer-aq nawq-eu ngaq-euq daefzir gharduq laeqhmq taq mae, mqtav mirkhanq. Teumirnae boeqboeq luvluv nymq-mr pyeuflar gar hawluf ngae aerma, paw ma paw pyeuflar gar, aerma tsawrhaq aerma guirdeuv deuv maqaer, miqdzaq bui maqaer, ma irluv dzae maqaer, mirbyav byav maqaer, teu de Jarlif aertaq lof-aer pyeuflar byanlar luf mae, yaqnyir-awq. Teumirnae aerma yaerbof yawoer lafkhoer khawfni-euq Aqda Miqyaer gar mr-euq aqduimaf mawr mae. Aqda Miqyaer-aq aer maqlawr, maqyaf taq-a ler, aqyawf zaq-eu gharduq-aq tiqjeq maqyaf taq-a. Ngar-aq heudawq taef-aer ngaeq paq-aer ghae mya. Nawr siqnya mawf nar aerma de, gui-awq-aq danqbae sanqbof nae lawr-eq. Miqyaer-aq maqyaf taq ni aqyawf zaq-anr bisiq nya-eu laer, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq aqda aqjeq mr laf, aqjeq arjeq bae nga, aqjeq arjeq aqdui ha maqdaef le minav aerma, ghawqmya jeq aerma-eu ser nyiq par taq 20 khof jaev-ir mya hae. Arlawr de, 26 khof byan nga nymr 27 khof dovle keuvlar nga aqyuif nyi-or. Teumirnae nawr Miqyaer maqjan-eu deuq jawr nar khawfni-euq kawr yawkawr kawr janlar-awq laer ghaq bif duidui-awq-a. Siqbuir lanma aqmae mr nga-awr nae dawqluf mae arlawr maqjan-eu deuq gharduq. Arlawr aqyuif nyi-aq. Teumirnae nawr ngar Aqkaqyaq ngeur nar Aqkaqyaq tiq ghaq-iq siqbuir lanma mqbi shaq-aer mawf nya hae ngar lof-aer ma lof kur cawq ma de. Teumirnae de yagaq yawqghaq nav-eu tav ghaq bif mawf mir-a. Teumirnae nar, Zaqmar Yeqsur nar uqshoe aer lof-aer Miqyaer nae sharnoeq sharsawr-eu jeq mr bya. Aqjox nga laer aqyawf nuima taef-aer maqgeuf nga laer aqgar siqlar nga laer nar, Maqtaeq sanqbof-anr gui-ir aqyuif nyi-or. Maqtaeq sanqbof deuvma 26 teu gui-ir sher. 36-anr nae 46 teu gui pov gui lavlav-ir sher aqyuif nyi-or. Sanqpaq Yeqsur de aqyawf mirtsaq heusiq khoertav daefle-euq nar, aqyawf aerma Aqda Miqyaer nae ngaeq-euq, nuima nar-eu lafkhoer noeqshaq-eu lafkhoer ngaeq-euq, teugar mawrlar. Nar Sanqpaq Yeqsur tov mawr aer-eu teu hmq mr ya gui nya-aer ngaq nuima yawcawv lar nya aqyuif nyi-or. Uvgawv lar nya laer ya aer nga. Maqngeur nar maqsiq yawqghaq yawqgui mawr nar ธรรมดา pyeuf-eu paq arlawr de. ธรรมดา pyeuf-eu paq. Haeq ngar yawnymr nymr laer gui naeq nya aqyuif nyi-or de gar Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar-euq. Uqshoe ngaq ha jir ni guiqlanq shar-euq dawqcar car ma. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr guiqlanq bi shar mawf-a. Bi maqshar nya nya-eu tsawrhaq jawr nga nar, gui-awq arlawr de uqshoe. Ngaq-anr nae car-euq khoer, arlawr de Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar maeqnaeq laf-eu mae. Haeq laer aertaq. Aerma de aqyawf mirtsaq-euq siq khoertav daefle-awr nae Miqyaer-euq nuinoeq bawqtov mrbyan le-euq teu lawr aqyuif nyir-or. Yaerbof yaerdawq khar aertaq lof mrbyan sarbyan le-euq teu, Sanqpaq Yeqsur aerma nuima nar-awr noeqshaq saef mir-a laer keuvni heugar aertaq nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf nuinoeq shaq-euq, nuinoeq shaq-euq khoer-aq kuqpyur jir ni siq lof gale-aq laer aertaq. Nar Jarlif-eu myav-anr gar nae gar myav ngar-aer Sanqpaq Yeqsur nuinoeq shaq duidui gar yadaq ngaq laer mawrlar-euq aqyawf maqgeuf mawf-eu jeq, aqyawf nae guv-euq jeq-eu gar mawrlar, Sanqpaq Yeqsur guv-euq jeq aqjox mawrlar nga aernaeq nya aqyuif nyir de gar aertaq nga. Maqtaeq sanqbof deuvma 26 arlawr ghaq bif mawf mir-aer yagaq-eu deuq ya narhaq luf deuq guipov guilav lav-ir sher arlawr de. Maqtaeq sanqbof deuvma 26 deuvyaq 36-anr nae 47 arlawr. Gui-ir nar nawq-eu nuima-anr tiqjeq ghae lar mae, nawr yawmuiq-aer sharnoeq sharnoeq-aer gui nar yawshawr saflar-awq gar mr-awr nae toeqmaeq naeqlaf taef-a. Aerlaer aertaq aqyuif nyir-or. Khoernar, 36 lafkhoer, khoernar Yeqsur hawr-eu zaqlanr deuq Geqsaqmaqnir laer kur-eu canr-anr irkeuv-euq mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf heugar nuirtawq-awq. Ngar khoerpaw guiqlanq shar-ir la. Naqpav tif, guiqlanq smq pov shar-ir-aq aqyuif nyir-or, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq smq pov, aqyawf tiq mir lafkhoer taef-aer smq pov sharnoeq-awq aqyuif nyir de, smq pov keuvni tiq mir lafkhoer taef-aer smq pov shar-ir nar, aqdui aqjir shaqzanq maqkeuvle nar beu Miqyaer maqshar nya lawr ngeur mae laq. Nuima cawvlar-eu jeq ghawqshar shar ghae-eu maqgeuf mawf-eu jeq aerma ghoer yashir mae laer keuvle-eu jeq jav nar Miqyaer bae tanqshar mir lawr. Bibuq-ir naeqlaf Aqda Miqyaer-or, maqngeur nar yawqha aqyuif aqnyir yawqha paeqyaq tiq ghaq aerma yawqha gaq-eu tiq ghaq aerma nar nar gawr gawr aerma, or Miqyaer nae bi caw lawr, Miqyaer nae bi lavsav taq lawr laer sharmawf. Heulof-aer nga aqyuif nyir-aer nuima nar-eu tsawrhaq guvguv-eu jawr-eu tsawrhaq, yawqha gaq-eu ghaq shir shaw-iq keuv-ar maeq-ir laer nar, guv nga tsawrhaq yaq-eu lawr maqbi shir mawf mir-aer, bi lavtaq mawf nga. Khoertiv-anr jawrluf nga-aer Sanqpaq Yeqsur Kali ardanq bae-eu pov, arlawr ngar-awr ngae, aerma yadaef le nmr-awr, Sanqpaq Yeqsur nae gar yamr taf lawr nmr. Sanqpaq Yeqsur aernaeq ngaq zaqlanr deuq bae arlawr, guiqlanq arnav huiq nga arlawr hu lawr-iq, Sanqpaq Yeqsur maeqnan cantae-aer nae arlawr, Sanqpaq Yeqsur nae laer tiqkar jawrtaf jawrtaf hawq tiqkawv lof dzaq tiqkawv lof can arlawr de. Sanqpaq Yeqsur nae aqyuif aqnyir lof dawqbo bur ngaeqcawq ngaeqcawq arlawr. Nae mir-aer zaqlanr deuq-anr guiqlanq yawhuiq nga aqyuif. Nar zaqlanr deuq garkawv iqnan keuvni aqduimaf cuf taeq-awr nae guiqlanq ma lar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq. Jarlif yawshuif heu mae aqyuif nyir de. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv arlawr nar, aernaeq ngaq zaqlanr-eu gar nuirtawq de nawmaf de laer ngar-eu pawpav ir-awr nae guiqlanq tiqpov shar-ir la laer-euq ardanq bae-eu pov. Arlawr de, shar-ir nae ghoflar ngaq nar arlawr de aqyawf nyir-aq, aqyawf laer aernaeq taq ngaq 37 lafkhoer, aqyawf Beqtuvluv hawr-eu guiqlanq shar ghaq-awr nae ghoflar nae aerma, Yeqbeqdaer-euq zaqyo nyiq ghaq sheuq-awr ir-euq mae. Khoerngae aqyawf noeqshaq duidui-eu uqtaf, nuima-euq lafkhoer shaqzanq naf duidui-awr, aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, aqjox aernaeq ngaq aqyuif nyir-or, ngaq-euq nuima saflar noeqshaq-eu shir shaw-iq mir-a. Teudawq ngaeqdov lef nar sharnoeq-awq aqyuif nyir-or. Ngaq-euq nuima-euq aqjeq-a laer aqyuif nyir, ngaq-euq nuima-euq saflar noeqshaq-eu shir shaw-iq mir-a. Nawmaf heugar ngaq naeq-aer yawbeur beur-aer lof-awq laer aernaeq taq. Aqjox noeq-ar ya nawq-anr, noeq-eu tsawrhaq arma nuima le-eu tsawrhaq or Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr kakhof le-eu ghaq, teu tiv-anr keuvler nya-aer darkawv lafyaq khoertav bi tafsaef-eu artiv nga aqyuif nyir teu. Aqyawf yabi anqdzaq-eu artiv-anr keuvler taq nga. Tsawrhaq tiq ghaq aqdui-anr anqdzaq lar laer nar, ghawqshar sar myav aqyuif nyir-or. Sanqpaq Yeqsur teu tiv-anr jawrluf-a. Teumirnae guiqlanq shar nga aqyawf maqbi pyeuflar mawf mirnae. Aerkhawf ni Miqyaer-euq nuinoeq-aq Miqyaer nae bawqtov tov-eu jeq-aq, yapyeuf yabyan lar-eu jeq mirnae, aerma de Sanqpaq Yeqsur paraer ngae arlawr de. Deuq mirnae gar lof tawq laer aernaeq nga, aqyawf nuima lafkhoer noeqshaq shir shaw-iq mir-a laer guiqlanq shar nga nae ghoflar nae, nar aqyawf paraer nga siq aqyuif nyir-or, nyiq pov tiqpov shar-aer maeqnar pov. Noeqshaq mirnae-awr, aqyawf nuima saflar noeqshaq shir shaw-iq mir-a laer, teu Sanqpaq Yeqsur Kali-euq dawq-a. Ghawqshar sar ghae lar myav aqyuif nyir-or yagaq deuq, shar sar ghae lar myav lawr, nuima teuflar myav lawr, Jarlif-eu deuq-eu gui ngae lawr-iq, or Yeqsur-or laer lawr-iq, Yeqsur nuima nar-eu nuinoeq shaq-eu tiv-anr keuvler nar, sharnoeq sher aqyuif nyir-or. Nar paraer ngaq 39 lafkhoer khawf, aqyawf maeqhu paw uicuiv ir-awr irjiv-awr laer aertaq ngaq, mirtsaq-anr awv byav-awr nae sharnoeq aqyuif nyir de. Heupov jir ni nyiq pov tiqpov guiqlanq shar-ir-aq, aqyawf nuinoeq shaq mirnae, aqjox ghae nae-awq ngar, Aqda Miqyaer nuima tsaq nar bi khmqmaq heu, khmqmaq ciqdawr-eu garkawv aqyuif nyir dawrcoer aernaeq nar, khmqmaq-eu garkawv-a. Taqngaer de yeuq nyir de, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Mirtsaq khoertav nae shir baebae-eu aqjir ni Aqbeqlav mae nar, aqdaq-awr nae erbav-euq zaq. Nar teumirnae, Miqyaer aerma de, ardanq bae-eu pov-aq ircuf nae lavsaef jir-aq, jeqzaq jeqmawr dawqtawvluf tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf nae baetaq-eu tsawrhaqzaq-anr nuima dav-eu baqdanae Miqyaer, yawbyawf yawbo jeq ur-anr ngeur jeq mr mirnae yawjawf yawlav ghae jeq Miqyaer-euq dawq maqgaq ler mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr gaq-awr maqcan tae-eu mirnae, Miqyaer aertaq. Aerkhawf ni guiqlanq tiq ghaq Noraq paeqyaq jawr mirnae, iqnan keuvni tsawrhaqzaq arma gawr nae jeuqle ovle-awr nae daefluf-eu yeuq nyir de. Nar aernaeq maeq-aer ngae pov jir nae arma Noraq aerdawq gaq ler mir mq gar lawqtsov-ir nawr laer lawr-eq, maqsaef dzae jir-aq Miqyaer-eu ngae. Noraq paeqyaq bi dzeur-ir-aq, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu baqdanae. Nar heu pov nga aer heu pov jir, Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-euq khawfni, tsawrhaqzaq iqbax taef mrluf mir-aer, mar nar khmqmaq teu aqdui ha ya ciqdawr paq-aer ghae-a. Teungae jir, Miqyaer aer ma, tsawrhaqzaq-anr lavbyov jir mawf-a. Aerkhawf ni guiqlanq tiq ghaq aer ma, aqyawf yaqmar aer ma, maq lavbyov jir maqmir gaq mirnae, Miqyaer-aq gaq mirnae aqyawf yaqmar bifnaeq lef-euq mae lawr-aer. Haeq teu tif-anr mae nar ya kamq shir-eu artiv javler mirnae, Sanqpaq Yeqsur nuinoeq shar. Arhaw ngar Jarlif heudeuq-anr gui mawrnya-aer Sanqpaq Yeqsur bae nae, aqdui ha aer ma, bala tiqshir-anr tiqpov-aq laer Yeqsur noeqkeuv-awr dzaq-eu yawbui jav mae lawr-eq. Aer ma, aqgar jav uir-awr nae kaqnmr pav dzaqtaf-eu jav ma lawr. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv, noeqkeuv sher-eq yeuq nymr Jarlif heudeuq-anr noeqkeuv sher. Sanqpaq Yeqsur arnav saq-awr nae arnavni noeqshaq nga. Aqyawf nuima saflar noeqshaq shir shaw-iq mir-a laer, aqyawf naeq-aer cantae-eu zaqlanr deuq bae nae ngaeqnaeq. Teu khawf ni aqdui-anr ngaeqnaeq luf nga nar lawr, yarhu ngaq nae shaq gar hawde laer, ngaq nae shaq gar nawmaf-anr gaq mirnae hawde arnavni shaq nga laer. Narpaq irjiv-awr nae heu pov nar, uicuiv irjiv-awr heu pov nar, taqmaqdav maqsar nga yeuq nymr. Aqjeq nga yeuq nymr, mirtsaq-anr awv byav-awr nae jer yeuq nymr. Mirtsaq-anr awv byav-awr nae guiqlanq shar-euq, guiqlanq shar-euq laer aer nga, aqjox shar-eu nga pov-aq, aqjox shar-euq nga laer boftaq nga. Ngaq da-or, ghaenya nar, aqjeq nga, khmqmaq heu khmq ngaq-anr nae bijeur-ir naeqlaf-awq. Tov shar nga yeuq, khmqmaq heu khmq, khmqmaq heu khmq khoer aqjeq-aq, darkawq lafyaq khoertav yabi tafsaef-eu, khoer aqyaq khoertav siq ya yoerle-eu, shirgar keuv nar aqsur ghaq guv-ar mya lawr. Nar-eu gawr nae khawf shir-euq maqngeur, siqnya siqnya shir-eu. Teumirnae nymq-mr taq mirkhanq jir ni mrbanq sarlaeq deuq ardzaeq dzeur nar, pravhaq-ar ma laer maqngeur jav-a nga. Ardzaeq dzeur-eu nar, teumirnae khmqmaq-anr hmq ghaenya nar, aqjeq nar ngaq-anr nae bijeur-ir naeqlaf-awq. Aerkhawf ngaq-euq nuima tsaq-eu lof-aer taqbi pyeuf. Nawq-euq nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf-awq laer aertaq nga. Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov guiqlanq shar-aer ngae, shar sawr-euq nymr, nuinoeq arnavni shaq nga, tsaq-awr byav-awr nae. Nar aqyawf aernaeq nga. Paq-aer ngaq siq nar, 42 lafkhoer yawnymr nymr ir ma yeuq nymr de. Smq pov tiqpov shar-aer maeqnar-eu pov-aq, aqyawf par ir-awr guiqlanq par shar-eu, ngaq da-or sher yeuq nymr-or. Aqda-or, aqda-or laer gur teu arnavni nar paq-aer nga yeuq, cawq laer binyaef taq mya-ir laer, cawba naeqlaf laer shar-eu jeq pyeuf-eu nga. Aqyawf Aqda Miqyaer-anr bae nae kur nga, Aqda Miqyaer-anr bae nae, Aqda-or, ngaq da-or laer lawr-eq. Or, shaqsaef mya Aqda-or, ghaenya nar, ghaenya nar laer. Aerkhawf ni aqyawf nae shar-eu lof-aer Aqda Miqyaer jir geufnaeq lawnmr-aq, aqduimaf kakhof-eu jeq maqya. Naef saqdaq-eu uvlanr-eu lafkhoer uqmov yajawr mae nymq-mr keuvni. Aqda Miqyaer nae noeqdov taq-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf yamr byan. Mirnae aer mae, aqyawf shar ngae jir ngaq-euq nuima tsaqni taqbi pyeufnaeq-a, nawq-euq nuima tsaqni pyeufnaeq lawq. Aqda Miqyaer-anr ngae nae aer ma, Sanqpaq Yeqsur maqbi nyaef ni-awq ni janrnya mae de. Mqtav ghaqkhaer armuir armuir ghaq nae gheu ka lef nae-awq, tsawrhaq gawr nyaef le deuq-anr bae saefdzae jir nya mae. Janrnya nmr aer ma, Aqda Miqyaer janr nmr aqyawf yamq-anr bae kakhof nya mae. Aerkhawf lof janr nmr-awq maqya byan-ar beu Jarlif aertaq lor maqpyeuf lar-eu. Kakhof jeq mya ya. Gardzaq garkawv nae ja nar aer ma. Aqduimaf beu aer ma, aqdui ha jan-eu Sanqpaq Yeqsur bae tov khaeq nar, aqdui ha mr ngae jawr lawnmr laer aer mya lawr. Aerkhawf ni jawr maeq-ar lawr, guiqguiq ir nar de. Heugar nae aer ma, Sanqpaq Yeqsur nyaef-awr paf ngae aer ma, tiq ghaq micaer ghawrdov-anr naqpaf coer caev maeq-ar lawr. Ngeur mae-aq. Sanqpaq Yeqsur aer ma, aqyawf yaqlanr tiq ghaq, nuima yawlanr tiq ghaq aer ma de. Heugar nar nuima pawf laer coer caev laf lawr, naqpaf lawr. Ngar dov nmr ngar jir ghaq dur jeq mya lawr, ngae ya jawr nmr-aer. Jeq nar jeq-aer nae ngaq-euq sanqpaq jeq nyaef-aer pawf laer coer caev-eu mya. Ngar ngeur nmr-aq laf coer caev-aer paq lawr, naqpaq maqngeur lawr. De aqyuif aqnyir-awr arlawr de hae teumirnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf par ir-awr guiqlanq par shar-eu, Ngaq Da-or, ngar khmqmaq heu-anr maqdawr-euq khoer-aq, maqjir nar, nawq-euq nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf-awq. Nyiq pov tiq pov sar khawfni Miqyaer aqda nae noeqcaev jir taq-euq beu. Tov-ir yageuf mae le-aq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aerma daq gar-eu jeq-anr yadaq tiq ha-euq gharduq. Teumirnae smr tif Miqyaer aerma Sanqpaq Yeqsur aerma aqyawf nuima taef-aer maqgeuf-a. Aqyawf nuima tsaq-eu jeq maqbi maqgeuf-a. Khmqmaq khoer maqya ciqdawr-a. Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, aqyawf nae baetaq-euq tsawrhaq-anr gaq-eu mirnae, darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr nae, Miqyaer jir ni aqyawf aerma de bi ghofdaef-ar mae arlawr maqya shir-aq. Smq nan nae nar aerma, darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr nae, lmqbymr bafpanq nar smq nan nar ghofdaef lar-awr nae, nymq mr mqtav mirkhanq-anr Miqyaer aqmar pawnae luf mae. Teumirnae aqnymr nar yawshawr saflar aqdui ha nae jawrluf-a. Aqyawf le dav nar aqyawf yawshawr saflar bi oe ma aerlof aqduimaf lafkhoer oe byan taq nae jawrluf mae. Teumirnae boeqboeq luvluv haw-awr nae khawf Miqyaer nyiq pov tiqpov ghofkale keuvlar-euq mae laer aqduimaf-anr toeqmaeq naeqlaf mae. Teumirnae irkanr paw jawr nae haw deuq ghaq taqbaq, smr tif Miqyaer aqdui naeq-aer jawrluf mae. Ghaq taqbaq laer ghaq bif mawf. Teumirnae ngamaf รายการ dovlar heu jir yaeqbawq-aer aernae lof dovlar-euq maqngeur arlawr de. Maqjan-eu tsawrhaq jan-a ni, ghaq baqluf-eu tsawrhaq ghaq maqbi baq ni, ghaq bi khavlar mawf nya. Aqcawq dawq nar beu heu sur laer aer nga lawr-eq. De, nawr yawbanq yawlanr aerma jankaf jansir taq nar, shawrjaev ni aerma byacaevni ni aer gar lar anr-awq, ghoflar-awq. Arlawr de, ghoflar-awr nae zifdan ni yawqzif lar-awq laer ghaq bif mawf mya. Hae, teumirnae aerma gawr nae nar, aerma de Sanqpaq Yeqsur aerma de guiqlanq smq pov sar-aer smq pov smq pov laer ghawqmya dzaeq-a. Beqtuvluv jir ni aerma Sanqpaq Yeqsur aerma maqsiq maqsiq laer smq pov pyaer maeq lawr. Smq pov pyaer maeq lawr. Nawq-anr gaqma dawq-anr gaqma laer khawf ni lawr-eq. Nar gaqma gaqma-aer jir ni-euq smq pov laer lawr-eq, smr smr laer ghawqmya jeq jav. Nar Sanqpaq Yeqsur jir ni guiqlanq smq pov sar-aer, Beqtuvluv jir ni Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya laer smq pov aer maeq lawr. Smq pov-aer nar yapoer deuq-aer maeq-awr kawq teuler coer lawr-eq. Sanqpaq Yeqsur nae aertaq Miqyaer dawqha aertaq jeq pyeuflar byan. Nar, gawr maqkeuv-ir minav, Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv jir narhaq maeq lawr-eq, aqyawf zaqlanr deuq ni, nawr ngaq-anr gaqma laq? Gaqma Sanqpaq-or laer naeq maeq lawr-eq. Nyiq pov tiqpov, nawr ngaq-anr gaqma laq? Gaqma ler Sanqpaq-or laer lawr-eq. Smq pov tiqpov, nawr ngaq-anr gaqma laq? Haer, khoerngae pov-aq smq pov tiqpov narhaq ngae zanq laer maeq lawr. Gaqma lof Sanqpaq-or laer, nawr ngaq-anr gaq nar ngaq-euq yawryaq-anr bosav-ir-awq laer naeq. Teumirnae pu aerma gawqjawq gawqdur jawr-awr nae saqlaq geuf-awr nae, aerma yaerdawq guiqguiq-aer povcaer povcaer aerma ghaq bif-eu deuq jir ni arlawr, guiqlanq saflar paw yawqghaq khav bi laejae mawf mya. Nawq-euq yawryaq teudeuq-anr yawmuiq muiq-anr bi bo mawf mya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq khaertaq-euq mirnae, muiq-eu yawbo yawsanr pyeuf arlawr de. Arlaq arnya khaqyaer-euq myavkhanq khaqlaq-eu, anr nae kawfsaef dzaq laer maqngeur, yawqha yawryaq heu aerma sheuq-awr nae Miqyaer jawrgar bi le keuvni, khoer-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq mqmaq maqbyav yaer ya jawr ler ni aqdui ha ya laejae mae aqyuif de. Teumirnae aerma de haeq gar mawrlar mae arlawr de, Aqda Miqyaer, Yaqmar Yeqsur hawr nae Yawshawr Saflar arlawr de. Maqtaeq sanqbof deuvma 28 lafkhoer keuvni aertaq mae. Nawmaf ir-awr ngaq-euq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf aqjeq laer, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-awq. Aqda hawr aqjeq laer, Zaqyo hawr nae Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr uqmov aqjeq lar, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni bartirsaq mrnaeq ir-awq laer byacaevni aertaq. Teumirnae khoer ba ir gar aer maqnga, America ir gar aer maqnga, lafbui mirkhanq ba ir gar aer maqnga, nawq-eu garjir gar caw nawq-eu dawqpae jawr-eu deuq baenae aermawf mae. Ir-awq laer aer-eu teu, kuirtof ciq-awq, bae-awq, nawq-eu dawq bae-awq, nawq-eu nuinoeq bae-awq, nawq-eu dawq bae-awq, nawr siqnya myavnuiv tsof nar Jarlif-anr haw-awq, muiqteuq-eu haw-awr nae oerjeq taef-aer maqpov ghani arlawr de. Nawq-eu aqlaf tsof nar Jarlif bafdav laf-eu bafdir laf-eu siqnya-awq de. Nawq-eu maeqboeq tsof nar-euq gui-awq, nawq-eu haqmae tsof nar-awq Miqyaer car-awr jaceuq ngae jaceuq-awq de. Teumirnae ghaq bif mawf nya. Arlawr de, Miqyaer-euq dawq daefluf-a teumirnae arlawr de. Ardanqbae sanqbof nae panmaeq sanqbof keuvni panmaeq jir taq. Aqda Miqyaer aqjeq mr-awr nae yaer jeq bae-euq le laer aqduimaf-anr panmaeq jir naeq mae. Jarlif teu-aq yasiq tsawrganr dawqpae duqpur hawr nae mirtsaq heu siq khoertav nae ardov lar-euq dawqjeq navluf gar nae dawqpae mae laer aqduimaf siqnya luf ma. Teumirnae tov siqnya luf nar, Aqda Miqyaer nae bofnaeq lef-eu teu gui-awq. Maqyaf taq. Ghanrcae aqjeq arjeq pyeuflar-aq, kar nar aqjeq arjeq za la laer keuvni toeqmaeq jir taq mae. Aqduimaf maqjan-anr taef. janlar-awq. Arlawr de, Miqyaer dawq aertaq-euq lof-aer jan. Smr tiv Miqyaer heu jaqmyawf maqngar. Baoq tiqbyan ni-anr daefluf-eu Miqyaer mae. Nar aqyawf-aq aqdui ha-anr baenae bae-awr nae baejae taq maqnga. Aqyawf nar aqjeq-aq มีความรับผิดชอบ aer nga lawr-eq. Smq ba Miqyaer aqjeq laer bae-awr bosav-awr bibuq-ir mae. Bibuq-ir mae, mirtsaq-eu siq khoertav nae aqyawf-anr jan-eu deuq yabuq-ir mae hae. Nar aqnymr maqyaf Kali-anr keuv Miqyaer-aq bosav luf mae hae. Aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq baenae bosav luf mae. Aqnymr bosav luf mae. Yawqjeq navluf garkawv-anr tafler nae lawr-eq, maqbyaerdzae-aq. Aqdui-aq byaerdzae ghaq-anr noeq taef maqbyaerdzae-a. Jarlif lafkhoer oe taq mae-awr, aqduimaf poeq aqpiq-aer ma Miqyaer jan-eu tsawrhaq deuq, or, arnavni saqkhawf ni arsaq saq-ar ngae-aq, daefdzaq lar. Arlawr de, aqyawf-anr jan-eu baqdanae, aqyawf nae aertaq-eu dawq-anr cantae-awr nae mrcaw-eu baqdanae, aqdui-aq siqnya ma nae jawrlar ngae, aqnyir siqlar nga nya-eu ghaq bif-ar ma-awr yawbav garkawv, arsaq saq nga Miqyaer yurkhof jir naeq-aer nae arlawr, miqzaq maeq-aer zaq maeq-aer aqyawf jeq aqjeq mawr yawqjeq navluf yurkhof jir nae, arsaq saq-ar ngae, aqjeq-aq yawbav Miqyaer-anr maqbyaerdzae mirnae, Miqyaer-anr gaq mirnae, arsaq saq-ar ngae aqjeq-aq ur nyiq myav smq myav guiqlanq za. Armawr-ar mae, mar mar ni mae. Nar aqdui har mawrlar mawrlar-awq guiqlanq ghawqmyani ya jawr mae, aqdui-aq aqyuif aqnyir lawr-eq, ghawqmya gar jawr mae. De haeq teumirnae, nawr ghaq maqbaq ni lawr, smr tiv Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-awr nae ghaq bif-awr nae aer ma, zifdan ni bi yawf mawf mae. Arlawr de, nuijan zifdan ni anr nae myav aqcawq aerlar taef-a, mirjeq uijeq lov lov nga laer aerlar taef-a. De, ghawqmya jeq aerlar taef-a, teumirnae yabi aer mae. Sanqpaq Yeqsur khawf yadaq mae. Arlawr de, teumirnae aer ma de, aqdui ha ghaq baq ngae aqdui-anr ngamaf cawba nya pirma aqdui jawr maqngeur, aqdui-anr cawba nya pirma aqdui jawr le. Teumirnae maqguv-awq-a. Arlawr de, yaerbof yaerdawq-anr maeqtaq lof-aer daefcaw mrcaw-awr ha maqsaf dawr-awq-a. De, khaqduq ni ghae-awq-a. Arlawr de, yaerbof yaerdawq aqjeq maeqtaq nga laer daefcaw mrcaw taq yawdui ma muiq-aq. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr daefmaeq daefmawr naeqlaf mae. Arlawr ghawqmya dzerdzaq-anr tafler-awr nae, nar yawshawr saflar jir aqdui naeq-aer jawr nae gar mrluf mae. Arlawr de, jan-eu lafkhoer, jan-eu ghawqloeni ni ghae lar-awr nae maeqhu paw le ghae kar-eu, jan-eu ghawqloeni ni ghae nar-aq daeqdaq duq pyeuf-a yawqnyi-or. Jan-eu yawhuiq deuq-aq aqjeq nga jan ghawqmyani anr-eu deuq-aq naef saqdaq kav beu le khawf maqbeu tsov nya. Jeq mirnae nawr jan-eu jeq nae laer daeqdaq taq mirnae, nawq-eu jan-eu tiq taef nar aqjeq-a yawqnyi-or, myavnuiv-eu paw daeqkhanq nar aqjeq-aq aqma paw beu beu lawr-eq, beu tsov jir nya beu, jan-eu tiq myav taef-a nar ngeur mae-aq. Narhawr daeqkaq ma ngae pav beu beu haeq lawr naqpaf-anr, naqpaf-eu pyawq-anr daeqkaq ma paw pyawq-anr beu beu haeq. Teumirnae jan ghawqloeni bi ghae yawqnyi de, aqgeu paw beu panpanpanpanpan daeqkaq nya paq lawr. Teumirnae naef saqdaq khoeq-eu saef-eu lavcawv laer dawqluf-a. Teumirnae yawdui ma muiq mir-a lawr de, aqnyir jawrzaq aerma Morseq nae ghaq bifnaeq laf-eu. Teumirnae jav-a siq, laeqkav heu jav-a siq arlawr de. Teumirnae irkanr paw jawr nae hawluf deuq khoertav khawf ni-euq nuisar ya-awr, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq maqaer, mrdzaq khawf dawr-eu paw maqaer lawr-iq, yawqjeq navluf bawle yale-eu jeq ya taef-a yawqnyi de. Teumirnae nawq-euq cawq aerma irkanr paw jawr nar laeqkav heu jav-a de, haw de laer khawf ghaq bibif mawf mir-a. Ngaq taef-aer maqngeur, yawqmir navluf jav gar dur mae heu, Aqkaqyaq gharduq lavdov taq-eu jeq pyeuf ma yawqnyi de. Teumirnae ghaenya law nar ma, Aqkaq dawq-anr nae ngaeq ngaeq-aer yawqjeq yawq-eu dawq-anr nae khawf maqngaeq hae. Aerma de dawqpae garmanr jawr-eu aqcawq mirkhanq jawr-eu deuq khawf ni-euq, aerma kurcawq kurcawq-aer laeqkav heu lor dovluf-a laer-euq, aerma Miqyaer-euq dawq-anr garkawv-anr tafler-awr nae ja sawr lar laer lawr-iq, ghaq yurgeuf ler ma laer. Aqjeq mirnae nar, lafnyir paw jawr nae aqcawq mirkhanq gar jawr nae gar mrdzaq taq nan-anr paw mrdzaq mirnae lawr, haeq heu ngae yaq nar ghaqnaq naq-eu aryaq mirnae lor taqdov taq-awr nae ngaq khawf lavtsaq-awr nae hawluf ma yawqnyi de. Naqliq 1 ทุ่มครึ่ง ngeur mae arlawr de. 1 ทุ่มครึ่ง nae ba keuvni ngaq ha maqngaeq jir-eu keuv lor ngaeq ma. Aqkaqyaq-anr gaq mirnae, Aqkaqyaq Miqyaer-euq dawq bisiq nya mirnae laejae luf ma. Teumirnae nawq-eu maernmr cawq jawr nar, haeq heu paw dov-ar de laer lawr-iq, Faith Aqkaq Oris paw dov-ar de laer lawr-iq, guiqlanq dawq lor ghaq bif-ar mae, aqnyir saqlaq deuq lar lar lor ghaq bif-ar mae, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae laer lawr-iq, aqjeq mirnae nawr heulof tsafgaq nar nawr jir ni tiq ghaq mae arlawr de, Miqyaer-euq dawq maeq gar dur mae. Lof toeqmaeq naeq mirnae nawr garma toeqmaeq naeq jeq pyeuf nga deuq Miqyaer-euq dawq narhaq-awq laer ghawqmya ghaq maqsiq nya-eu jawr-eu paq lawr. Laeqkav heulof jav-aer lawr-iq, laeqkav heu navmaqtser-aer larkawv haw mar-iq aernaeq nga, gba heu canr haw-ar de, heu canr dov-ar de laer lawr-iq, nar teulof durni aer ma, Miqyaer-euq dawq heu canr dov-ar de laer khawf bi tsafgaq naeq mawf mya lawr-iq nya. Yaerdawq kawqnymr taf-aer nae aqnyir saqlaq deuq lar laer laeqkav heu canr dov-ar de, heu myavlaf nae dov-ar de laer lawr-iq, teumirnae ghaq yurgeuf ler ma, heu ngae pan nae haw de laer khawf ghaq bif nya mae. Aqjeq mirnae nawr heulof toeqmaeq naeq nar, khoergawr yasiq nya-eu ghaq pan-anr nae haw nar, nawr aqyawf-anr kakhof naeq jeq pyeuf mae de. Yaerdawq gaq-awr nae Yeqsur bi janlar nae nawr aqyawf-anr sheuqkhof laf jeq pyeuf mae. Miqyaer mirkhanq bi anr ler ni nawr aqyawf-anr cawba-eu ghaq tiq ghaq pyeuf mae lawr. Heulof ghae nar Miqyaer khawf nuikhanr shir-awr Miqyaer khawf laqkhaq caer mae arlawr de. Nawr khawf tiq ghaq Aqkaqyaq tiq ghaq-anr ya cawba-euq gar dur mae, nawr lof toeqmaeq naeq mae. Miqyaer-euq dawq narhaq-awq laer ghaq bifnaeq baqdanae arlawr de. Teumirnae irkanr paw jawr nae hawluf-eu yawqghaq navluf khoertav guiqlanq huiqma arlawr. Nar yawqghaq yawqjeq yawqjav ma. Guiqlanq bi shar cawv-eu jeq jav, guiqlanq bi shar cawv-eu jeq jav nar khawf aernaeq laf nya mae, aqyuif aqnyir de. Maqjav gharduq aqjeq arjeq aqjox jox noeq nya laer aernaeq laf nya mae arlawr de. Meuq nar, ngamaf nae heumyav ghaq ngaeq-eu tiqdawq navnav ngaeq laeq tmr ca-euq jav nar khawf, iqbax taqtaq naeqlaf aqyuif aqnyir de. Aerma de ngaq haqjir har ghaenya gar nae laeqhmq-awr nae ngaeqlar-eu jeq pyeuf-eu ma. Uqshoe aer lof-aer รายการ heulof jav mae laer, Aqkaqyaq aerma Irsaqlaeq jawr-eu deuq maqaer, Kali jawr-eu deuq maqaer, Lao maqaer, ngeur gar jawr-eu deuq aerma de yagaq nar khawf ni-euq tiqpov cantae naeqlaf arlawr de. Heunar maqcaevler ni javluf ma ngaq haqjir ni nawqha gar mr dzaq-eu, nanr-anr paw nar nawqha gar mr dzaq mae laer ghovshaw ma. Aerkhawf ni uqcif paw-eu nar, aerma de yawqghaq navluf ghaqnaq nav aryaq mirnae-euq Miqyaer-euq dawq narhaq lar-awr nae nawq-eu guiqlanq saflar paw tiqshaq tiqsiq tsawrkhav khavlar-awr nae, aerma de Miqyaer khawf nuikhanr shir-awr Miqyaer khawf nuima tsaq-eu tsawrhaq pyeuflarni aqduimaf laejae kar-eu laer kurcawq jeq pyeuf-eu ma arlawr. Laer lawr iqnyo, heudeuq Miqyaer-euq dawq laer aer aqgar yurlaf-ir ir-eu, yurlaf-ir nae ngaeq-a ler laer tiqghaq nar, Miqyaer bae maqsiq nya haw-eu deuq khawf noeq taef-a lawq. Heugar Jarlif lawr, Jarlif, Jarlif heugar lafkhoer anr mae de-a lawq. Miqyaer aqdui ha tsawrhaqzaq-anr aqjox-aer bae-awr, aqjox gaq-eu nga, aqjox bosav luf nga laer kharngeur teugar bofanr taq mae arlawq. Yawnyir-aq, teugar lafkhoer gui nya mae. Siqnya mawf mir-a. Aerkhawf ni aqkaq arbof-awq maqgui nya beu lawr laer aernar khawf ni, laer heugar muiqteuq lafkhoer ghawq aer, aqyawf-anr aer jav nga lawq. Heugar-awq ni dawq-anr taq nga lawq. Aqdui ha aqkaq pawnae tersar bingaeq-eu lawr. Heugar aqjox jox boftaq kharngeur-eu heugar gar anr jir nga lawq. Heugar-awq narhaq nya nga lawq. Yawnyir de laer laejae-awq laer, aqdui ha-anr bae-euq ghaq-anr siqnya larni laejae-awq laer-euq cawkur jeq pyeuf ma lawq. Nar heugar-eu jeq, aqdui ha Miqyaer-euq baoq hawr-eu Miqyaer-euq dawq-anr maqsiq nya nar, aqdui ha yawlaeq mae laer-euq heugar Jarlif lafkhoer ghawq aertaq mae. Sanqpaq Yeqsur aernaeq taq yaf-a lawq. Sanqpaq Yeqsur-awq ni Jarlif gui-aq de, Jarlif gui-eu khoer aqjeq mirnae nga, aqyawf Miqyaer aqjeq mir Jarlif gui-aq, aqdui ha-anr bae bisiq nya-eu, aqdui ha bi dzawgeuf-eu laer gui-eu jeq maeq-eu jeq, aqdui ha-anr sheuqghae jeq pyeuf mae-a lawq. Yawnyir-eu, maqdir nar aqyawf-aq siqnya jir mae-a lawq. Aqyawf Miqyaer mirnae, Miqyaer 100 beu se, tsawrhaq-awq 100 beu se-a laer aertaq mae-a lawq. Gar Jarlif lafkhoer teumirnae aqyawf siqnya jir mae. Siqnya jir-awr, aqyawf tsawrhaq pyeuf-awr nae aqdui ha tsawrhaq pyeuf-awq ni khoer mr nar khoer pyeufler nya nga laer aqdui ha bae mr maeq le-eu jeq pyeuf mae-a lawq. Teumirnae Jarlif-anr gui-awq laer kurcawq jeq pyeuf ma. Teumirnae aqyuif aqnyir de, Miqyaer-aq zawr muiq-a arlawq de, zawr gaq diq ha baenae tiqghaq-ir maqbi cawv-ir mawf-a. Teumirnae aerlof-aer aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq nmr maqbi cawv-ir laer Miqyaer-aq sarjax zifdan ni marjawv ni dzaqtaq mae aqyuif aqnyir de. Teumirnae tsawrhaq ardanq bae ngae-aq Miqyaer nuima paer aerma tsawrhaq yaq-anr mawf, aerma iqbax mr gar maqza ler mir-aer ardanq bae ngae ircuf nae saef dzae-awr nyiq pov tiq pov saef laer ghae-awq maqya saef-a lawr hae. Hmqmaq aqdui ha ya ciqdawr-eu jeq Sanqpaq Yeqsur nae ciqdawr mae. Khoernar darkawq lafzaq khoertav kamq shir-awr, darkawq lafzaq khoertav ya yoerle-euq siq nae aqduimaf-anr kakhof naeq, aqduimaf-anr yoerkhof taq mae aqyuif aqnyir de. Jan-eu deuq-aq teumirnae maqya cawv-ir-a arlawq de. Nar-aq nyiq pov tiq pov saef-eu laer-eu mae aqyuif aqnyir-or. Jan-eu deuq hawr maqjan deuq tserpav-eu aryamq mae nymq nar. Yawr yawpyur-awr nae yawnav tserpav-eu mae aqyuif aqnyir de. Jan-eu deuq nar aqyawf nyiq pov tiq pov yaf kale ngae taq tiqjeq maqdzer lar aqyuif aqnyir de. Heupov nar miqdzaq nae keuqdzae le laer aertaq. Teumirnae hawsher aqyuif aqnyir nymq hawsher miqdzaq garkawv-anr tafle-awr nae-awr jeq yawrguv-ar paq ghae gar aqyuif aqnyir. Teumirnae nawr dawqpae jawr-eu deuq maqjan nar yawkawr kawr-aer nawq-euq garkawv dzaqdzaq-aer aerma sarkir kamq kamq lawr-eq เป็นพยาน. Aerma de narhaq maqnarhaq khawfni aerma Jarlif baf-anr nae-awq gui naeq-awq. Panmaeq sanqbof lafkhoer aertaq, baf-anr nae gui gui-anr bi gaq-eu taef guiqlanq za laer aertaq aqyuif aqnyir de. Gui ghaq khawf guiqlanq za-awr narhaq-eu ghaq khawf guiqlanq za laer aertaq. Teumirnae nyiq naq nyiq naq-aer taq jawr aqyuif aqnyir-or. Sanqpaq nyiq pur nyiq pov tiqpov yaf Kali ngae-aq, mqmir narma bala teu hawq ni-euq pawqcu cu nae daepav jir-aer taq, pawq yo yo lor yo khof le laer aertaq, Jarlif lafkhoer lawr-iq. Teumirnae aerma maqcaev jawr nya tiqghaq maqpar caev jawr nya mae pov-aq, pyur armyav jav khawf ngeur maqpar caev jawr nya mae miqdzaq nae keuqdzae le laer aertaq mirnae. Miqdzaq keuqdzae aqjox-aer gar aernar nawr mawr maeq lawr gar jeqha meuq-eu maqaer aqgar maqaer miqdzaq puiv ngaq jer laer aernar, irkanr irkanr miqdzaq puiv nar aqjeq dzaeqlar tiqjeq maqdzaeqlar mae lawr-iq. Puiv dzaq jir nae puiv kur jir nae khaqlaer car taef-aer dzaeqlar mae lawr. Teumirnae smrmuiq arnav muiq khawf ngeur arnav nyiq nya khawf ngeur เครื่องบิน arnavni ghae-eu tsovtaq khawf ngeur maqjawr nya. เครื่องบิน khawfni bifnae bar jawr ma ngar miqdzaq puiv-ar ngae yawgor nae jawr ma-aer naqmaqjir nar yagaq ka le beu ngeur mae laq. Iqmalavshav caev puf nae jawr ma ngar iqmalavshav-awq iqbuir buir lar jeq nya. Iqbuir buir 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 gui jir nae aqdui arman ya ciqdur ciqdanr ngae ya uvlur dzaq laer ngae lawr-iq ircuf aqar jav nar man ya laer ciqdanr nar beu ircuf gui laer buir gui jir mae lawr-iq nyi-or. Shaq-or laer heulof buir gui jir nga iqmalavshav jir ni shaq-or laer lawr-iq miqdzaq dov-ar nae puiv dzaq jir nga nar. Haeq oer ba ดาวอังคาร jawr ler ma ngar bala nymr tsov nae jawr ler ma. Bala-awq aqjeq par jav nya yeuq nyi-or. Aqguir dawqtawvluf Miqyaer aertaq-eu mqlo siq pawq yo yo khof le aertaq laer aqgar caev byov ir-eu, aqgar caev jawr ir-eu, nyiq gar jav-aer taef mae yeuq nyi-or. Nyiq gar jav-aer taef mae de aernaeq nya. Siqbuir lanma-awr nae mqtav mirkhanq Miqyaer nyiq pov tiqpov miqdzaq nae keuqdzae le ngae nyiq gar jav-aer taef mae laer bisiq nya mawf mya. Teumirnae heu nyiq gar jav-aer taef mirnae nawr iqnan nae noeqcaev-awq arlawr de. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awq. Sanqpaq Yeqsur dawqma sarjax dzaqtaq mae lawr Miqyaer-euq dawq lafkhoer maqbi cawv-ir laer. Zaqmar kharjan-eu tsawrhaq maqbi cawv-ir. Garma jir tiqkanr danr taef-a laer aernaeq maeq nar mqmaq maqbyav ir le keuv. Khoer-aq Sanqpaq Yeqsur mae. Ngar-aq garma ma laer sarjax marjawv ni aertaq mae. Yawtsaq yawdawr khawf ngeur ma laer. Ngaq-anr maqghoe nar ngaq da jawrgar tiqghaq-iq maqle keuv nya. Maqbyav ir tiqghaq-iq maqle keuv nya aertaq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr bae yaghoe-a. Teumirnae tiqgar maqcaev janr nya nga laer aqnymr nae Miqyaer panmaeq taq maqbaw ni, tov nyiq naq nyiq naq jawr nar ngaq ha jir jeq maqpar-aer nya mya. Maqcaev janr nya laer siqnya nga keuv lawr-iq. Maqcaev janr nya miqdzaq puiv, Miqyaer miqdzaq nae keuqdzae jer laer taq gar nae maqjan ni janr ngae janr ngae yagaq-eu baqdanae maqjan maqjanr jawr nar maqpar ghae nya nga. Khoerngae pov-aq, janrma janrma laer nae maqpar ghae nya le. Khoerngae pov Sanqpaq Yeqsur ngar nawq-anr maqsiq nya laer lar mae de. Sanqpaq Yeqsur nymq mr keuvni aryamq biftaq siq arlawr de. Nyiq naq nyiq naq-aer taq jawr. Yaerbof yaerdawq yagaq nar noeqpov noeqpar mr-awr nae, aerma Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ma laer aerlar nar, nawr aqgeu gar dawqpae aqgar jawr-eu uqduq tanqnymr le-awr nae saqlaq-anr aernaeq-awr nae, ngaq-anr Sanqpaq Yeqsur bi hageuf naeqlaf laer aerler-awq yawqnymr de. Teumirnae maqhageuf-eu jawr nar nawq-eu cawq aerma maernmr cawq tiq ghaq nar Sanqpaq Yeqsur maqhageuf ni jawr nar ghoe. Sanqpaq Yeqsur smq pov tiqpov saefdzae jir mae. Aqda Miqyaer dawq aertaq lof-aer mirtsaq-euq siq keuqdzae jir ma nar tiqgar maqpaev caev caev nya nga aernar kawr, Sanqpaq Yeqsur hageuf lar-eu yawqnymr de. Mqmaq maqbyav-eu ir tiqkawv lof jawrler kar-eu de. Aqdui ha Miqyaer-euq zaq pyeuf nar guvkhar maqza. Mirtsaq-euq siq khoertav yawdaef daef-eu lawr-iq. Teumirnae ghaq bif mawf mir-a. Guiqlanq ma arlawr de cantae-awr nae hawnaeq laf-eu yawqghaq navluf khoertav lawr-iq. Teumirnae uqshoe aerlof-aer dzeurlar nae ngamaf nae ya ngaeq ya tmr-euq tiqjeq nav ngaeq laer tmr car jav nar, iqbax taqtaq naeq-a arlawr de. Khaer tiq ghaq tiqjeq maqjav nar aqduimaf guiqlanq shar-awr nae arsaq saq ma yawqnymr de. Teumirnae cantae-awr nae aqnymr keuvni hawnaeq laf-eu, irkanr paw jawr nae hawnaeq laf-eu nawmaf haw-awr teu ngaq-anr ghaq zalar-eu jeq pyeuf nya yawqnymr de. Teumirnae ghaq yawdui ma zalar nya. Ngamaf jir ni-euq aqcawq haw mae, aqcawq narhaq luf mae laer noeqtmq-awr nae janr-eu jeq pyeuf ma. Aqjeq mirnae nar yawqngaef maqbi pyeuf mawf nya-eu jir ni lawr-iq, aryamq heu lawr-iq, Miqyaer-euq dawq pyeuf mirnae ngaq ha-euq dawq maqngeur mirnae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf mirnae, aqdui ha-anr aqjeq nga, aqkar kayir aer ma mirtsaq heu siq-aq nyaelar, mirtsaq heu siq-aq ya cawv-ir mae laer aqdui ha siqnya ma. Aerkhawf ni maqngawq nyae nya-eu mirkhanq tiq hmq jav khoer-aq mqmaq maqbyav jir mae yawqnymr. Aqgeu jeq maqghaq nymr ni nyae laer ghae-aer jeq tiqnan yaga pyav jir-a, ya cawv-ir jir-a. Aerkhawf maqngawq nyae nya-eu mirkhanq khoer-aq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq Sanqpaq Yeqsur haeq kamq shawr ghofdaef lar-awr nae, aqnymr mqtav mirkhanq-anr bae aqyawf laeqhmq luf mae arlawr de. Aqdui ha-euq dzawzar jan-eu deuq-eu, jan-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq laeqhmq luf mae. Teumirnae nuima khaqduq ni jan yif-awr nae aqgeu jeq aerlar aqgeu jeq kawvlar khawf ni-eu ghaq maqbaq ni nymrluiv nyae laer maqghae ni-euq, aerma de ngaq tser ngaq tser laer jan ma laer khawf maqghae ni, 100% Sanqpaq Yeqsur-anr jan ma, Sanqpaq Yeqsur maeqnan cantae ma laer noeqtsaev-awr nae khaqduq ni jawr nar, arnan her nan keuvle ngae Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr bae sheuqkhof ni taef-a laer lof ghaq bif mawf mir-a de. Teumirnae guiqlanq shar ma yawqnymr de. Teumirnae ya hawluf-eu yawqghaq nav khoertav bawle yale-eu guiqlanq yawdzanr hawr nae nuitmq nuisar ya jeq yaluf-ur laer heulof arsaq saq ma yawqnymr de guiqlanq tiqpov shar kar-eu. Baoq yawshaef khanqsaer huiq Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma de. รายการ heu bidov lar-awr nae, oerpaw mapaw jawr-eu Aqkaqyaq-euq gharduq guiqlanq pyeufni ngaq ha laejae luf ma. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-or, nawr smr tiq Miqyaer pyeuf mae. Ngaq ha nawq-anr jan ma de. Nawq-anr ghoe ma Aqda Miqyaer-or. Nawq-euq yaerbof yaerdawq maeqtaq-eu lof-aer ngamaf daefcaw mrcaw nyani, nawq-euq yawshawr saflar ngamaf naeq-aer jawr nae gar mrnaeq laf lawr Aqda Miqyaer-or. Guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or de, mrciq ngaq ha nae yangaeq yatmr ghae-euq heu dawqtawvluf, nawq-euq maeqshi damqnaeq lawrnaeq-eu yawshawr jeq bipyeuf naeq-a. Hawr nae irkanr paw jawr nae ya narhaq luf-eu aqyuif aqtsu yawqghaq nav khoertav khawfni-euq aqgeu ghaq aqgeu jeq loq nga laer nawr siqluf mawrluf mae Aqda Miqyaer-or de. Aqyawfmaf-euq khoertav nawq-euq guiqlanq yawdzanr bawle yale jeq bi keuv-awr nae, aqyawfmaf irkanr paw jawr nae yamr dzaq yawkhawf dawr-eu, yamr-eu กาแฟ ya ka aqgeu jeq ya jeqgaf jeq ka jeq yamr maqkaq, nawq-anr jan-eu tsawrhaq nawq-euq zaqdeuq-anr baenae, nawq-anr ghoe-eu deuq-anr baenae, aerma de yawqjeq navluf kapanq taq-eu muiq-ir bae-ir baelarni maerlarni gharduq nawr janrnya mae laer ngaq jan ma. Teumirnae aqyawfmaf yawqjeq khoertav aerma tiqghaq nav nar-eu gawr-eu maqngeur nuima maqshar-eu jav nar khawf, nar-eu gawr-eu khoerkhawf Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae taqler-awq laer ngaq dawq bif-eu ma Aqda Miqyaer-or. Hawr nae yawqghaq navluf aerma tiqghaq nav nav-eu zaqdeuq khoerbav aqcawq mirkhanq-anr ir-awr nae yamr dzaq yakhawf dawr narluf nar khawfni Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf-euq ghawrmawr shiqshaq jawrshar dov-awr laqkhaq caer nuisar of jeq ya-awr nae, lavtanq lavnar jeq maqya javni nawr aqyawfmaf yawmuiq-a jawr nae bosav naeqlaf Aqda Miqyaer-or de. Guiqlanq ma Aqda Miqyaer-or, ngamaf gar nae ghawq-aer ghae-awr tiqghaq tirghaq ghaqnaq yanaq-aer gar khawfni-eu nawq-euq guiqlanq yawdzanr ngamaf khoertav bifnaeq-a de. Ngamaf yawqghaq navluf ya yuf ngae, yawmuiq paq-aer yufkhav muiq-awr nae nyiq shawq turle ngae ghaq yawshuif ya-awr nae, yawmuiq-a par mr dav par sar le davle nyani khawf nawr ghaq bif-awr nae cawba naeq-a. Guiqlanq ma Aqda Miqyaer-or, noeqmuiq duidui mir-a. Ngamaf nae yamr yashar-eu dawqtawvluf nawq khoer aernaeq ma de. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer-anr jaceuq-eu nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Uqcif yawmuiq yuinyir de. Miqyaer bosav lar de, lortav jir maqnyiq nymr.